1. Be at peace or feel at peace. Be at peace or feel at peace. Be at peace ឬក៏ feel at peace មានន័យថាមានចិត្តស្ងប់ឬមានអារម្មណ៍សុខសាន្តសប្បាយចិត្តនិងគ្មានទុក្ខកង្វល់ I finally feel at peace after dealing with my financial problems. I finally feel at peace after dealing with my financial problems. ទីបំផុតខ្ញុំមានអារម្មណ៍ស្ងប់សុខសាន្តបន្ទាប់ពីដោះស្រាយបញ្ហាហិរញ្ញវត្ថុរបស់ខ្ញុំ 2. Be confident or feel confident. Be confident or feel confident. មានន័យថាមានភាពជឿជាក់ She feels confident about her ability to do her job. She feels confident about her ability to do her job. នាងមានអារម្មណ៍ជឿជាក់លើសមត្ថភាពរបស់នាងក្នុងការធ្វើការងាររបស់នាង 3. Be sure or feel sure. Be sure or feel sure. មានន័យថាមានភាពប្រកបប្រជានឹងអ្វីមួយឬក៏មានអារម្មណ៍ច្បាស់លាស់អំពីអ្វីមួយ I'm sure that she's loyal to me. I'm sure that she's loyal to me. ខ្ញុំប្រកាសថានាងស្មោះត្រង់នឹងខ្ញុំ 4. Be enthusiastic or feel enthusiastic. Be enthusiastic or feel enthusiastic. មានន័យថាមានភាពរីករាយឬបង្ហាញពីភាពរីករាយនិងភាពរំភើប She was really enthusiastic about practicing her English with foreigners. She was really enthusiastic about practicing her English with foreigners. នាងពិតជាមានភាពរីករាយនិងរំភើបក្នុងការអនុវត្តភាសាអង់គ្លេសរបស់នាងជាមួយជនបរទេស 5. Be proud or feel proud. Be proud or feel proud. មានន័យថាមានមោទនភាព My parents are really proud of me because I passed my high school exam. My parents are really proud of me because I passed my high school exam. ឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពចំពោះខ្ញុំណាស់ព្រោះខ្ញុំបានប្រឡងជាប់ការប្រឡងវិទ្យាល័យរបស់ខ្ញុំ 6. Be inspired or feel inspired. Be inspired or feel inspired. មានន័យថាមានអារម្មណ៍ថាត្រូវបានបណ្ដុះគំនិតឬជំរុញឲ្យធ្វើអ្វីមួយ I feel inspired to work harder every day because of my family's hardship. I feel inspired to work harder every day because of my family's hardship. ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាត្រូវបានបណ្ដុះគំនិតឬជំរុញឲ្យខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការជារៀងរាល់ថ្ងៃដោយសារតែភាពលំបាករបស់គ្រួសារខ្ញុំនេះមានន័យថាភាពលំបាកនៃគ្រួសាររបស់ខ្ញុំជំរុញឲ្យខ្ញុំខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការជារៀងរាល់ថ្ងៃ Be devastated or feel devastated. Be devastated or feel devastated. មានន័យថាមានអារម្មណ៍តក់ស្លុតនិងឈឺចាប់ខ្លាំង My mother was devastated when she had her miscarriage. My mother was devastated when she had her miscarriage. ម្ដាយរបស់ខ្ញុំមានអារម្មណ៍តក់ស្លុតនិងខូចចិត្តខ្លាំងនៅពេលដែលគាត់បានមានការរលូតកូនរបស់គាត់ Be refreshed or feel refreshed. Be refreshed or feel refreshed. មានន័យថាមានអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយឬមានកម្លាំងកំហែង I felt so refreshed after having a cup of coffee. I felt so refreshed after having a cup of coffee. ខ្ញុំបានមានអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយនិងមានកម្លាំងកំហែងយ៉ាងខ្លាំងបន្ទាប់ពីញ៉ាំកាហ្វេមួយពែង
Be optimistic or feel optimistic. Be optimistic or feel optimistic. មានន័យថាមានសុតិធិនិយមគិតពីអ្វីដែលល្អៗហើយវិជ្ជមាននិងមានក្តីសង្ឃឹម She feels really optimistic about passing her final exam. She feels really optimistic about passing her final exam. នាងពិតជាមានសុតិធិនិយមក្នុងការប្រឡងជាប់ការប្រឡងផ្ដាច់ព្រាត់របស់នាង 10. Be pessimistic or feel pessimistic. Be pessimistic or feel pessimistic. មានន័យថាមានទុតិធិនិយមគិតពីអ្វីៗដែលអវិជ្ជមានហើយមិនរំពឹងថានឹងមានអ្វីល្អៗកើតឡើងនោះឡើយ They feel pessimistic about their future even after passing their high school exam. They feel pessimistic about their future even after passing their high school exam. ពួកគេមានទុតិធិនិយមចំពោះអនាគតរបស់ពួកគេសូម្បីតែបន្ទាប់ពីការប្រឡងជាប់ការប្រឡងវិទ្យាល័យរបស់ពួកគេ That would be it for today. Thank you so much for watching. បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បាន PDF នៃមេរៀនមួយនេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅក្នុង description ហើយចុចនៅលើ link Telegram ដែលខ្ញុំបានដាក់នៅក្នុងនោះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញ PDF នៃមេរៀននេះនៅក្នុង channel របស់ខ្ញុំ Goodbye and I'll see you guys in my next video.